Tshiṱiriki tsha Vhembe fhaḽa vunḓu ḽa Limpopo ndi tshiṅwe tsha zwiṱiriki hezwi zwa vha zwi tshi ḓivhelwa u bvisa mvelelo dza maṱiriki dzi re nṱha vhukuma musi hu tshi vhambedzwa na zwiṅwe zwiṱiriki kha mavunḓu o fhambananaho. Kha miṅwaha mivhili uya kha miraru yo fhelaho, zwithu zwo mbo ima nga iṅwe nḓila. Na thaidzo i gai vhahashu? Ri a vha ṱanganedza kha mbekanyamushumo zwa Maramani madekwana ano. Mvelelo dza matshudeni a maṱiriki dzo bva. U ya nga minisiṱa wa muhasho wa pfunzo dza fhasi Vho Angie Motshekga, ho vhona khwinisea ha mvelelo musi hu tshi vhambedzwa na miṅwaha yo fhiraho. Vunḓu ḽa Free State ḽi ḽone ḽo fhiraho oṱhe, ngeno ḽa Limpopo ḽo vha mafheleloni. Kha ri sedze muvhigo we ra dzudzanyelwa wone nga mubveledzi washu Clive Wahamboi. Musi vha tshi khou ḓivhadza mvelelo dza maṱiriki, minisiṱa wa pfunzo dza fhasi Vho Angie Motshekga vha ri mvelelo dza matshudeni a maṱiriki vha mahoḽa dzo khwinisea kha dza mbamahoḽa nga phesenthe 3.7, zwe zwa ita uri tshivhalo guṱe tsha mvelelo tshi vhe 80% nga u angaredza. U fana na ṅwaha wo fhelaho, vunḓu ḽa Limpopo ḽo dovha hafhu ḽa wana vhuimo ha mutshilani musi zwi tshi vhambedzwa na maṅwe mavunḓu. Zwi rindidzaho mbilu ndi zwa uri ho vha na u khwinisea ha tshivhalo tsha matshudeni vho phasaho zwi tshi vhambedzwa na zwa ṅwaha wo fhelaho. Kha miṅwaha miṱanu yo fhelaho, vhagudiswa vha maṱiriki vho wana phesenthe dzi re vhukati ha 60 na 80. Kha ṅwaha wa 2019 ndi hone he vha kuvhanganya maraga dza nṱhesa nga 73.2%, ngeno ṅwaha wo faho vho tsela fhasi nga phesenthe 1.5 hu tshi vhambedzwa na ṅwaha wa 2020. Tshiṱiriki tsha Mogalakwena tsho vha tshone tsho shumaho zwavhuḓi nga phesenthe dza 78.3, ngeno zwiṱiriki zwa vhukovhela na vhubvaḓuvha ha Vhembe zwone zwo vha zwa vhurathi na vhusumbe. Miṅwaha yo fhiraho, tshiṱiriki tsha Vhembe tsho vha tshi tshi imelelwa nga matshudeni manzhi vhuṱamboni ha lushaka ho ḓivhadzwa dzimvelelo dza maṱiriki. Na ṅwaha hone a zwo ngo ralo. Khodiso Maḓuvha wa sekondari ya Sekgosese ndi muṅwe kha vhararu fhedzi vhe vha imelela vunḓu fhaḽa vhuṱamboni he ha vho farelwa Randburg, Johannesburg. O bala. I guess ke tshwanetse ke bale, ke be ke bala and re ba o bala man, and getting support from ditšhomi jaaka le mathichera aka, a lot of support, because without them we nka se be gona moeng. They supported me a lot. E ke no question je bothata, they're the ones that I called, they're the ones that I messaged, ka re Mata, can you help me with this? Minier, I don't understand this. At school I would always ask questions. I used to make noise, but but I think for the most part I was focused. You must keep focus, and then you mustn't what's that word, procrastinate, because it's a thief of time. You change, and when you say you're gonna do it, please do it. Don't just say I'm gonna do it and then I'm gonna study at 2 a.m. but then you wake up at 4. Don't do that. Vhabebi vha Khodiso vha ri u shuma zwavhuḓi ha ṅwana wavho lwe a swika na kha u imela vunḓu zwo vha mangadza vhukuma. Re be re sa lebelela gore a ka tla fitlha mo, we re thangwe province, mara ka mokgwa ba shoma ka ona re maketse, re siile re maketse bjalo ka batswadi. So ba ko muthabela khuhu kana mbudzi? U ḓo ṱhavhelwa kholomo. Ya o tea uri o zwi tea uri a zwi wane hezwo zwithu nga nḓila yavhuḓi, ngauri o ri shumela nga maanḓa u muṱhannga. A si muthu wo bva hafha, ndi hard worker. Madekwana ano ri na vhaeni vhashu MEC wa pfunzo vunḓu ḽa Limpopo Vho Mavhungu Luruli Ramakhanya na muhulwane wa tshiṱiriki tsha Vhembe Dokotela Vho Nthambeleni Rambiana. Ngeno kha Zoom ri na muimeleli wa khorombusi dza zwikolo ndi Vho Maṱakanye Maṱakanya. Vhaeni vhashu ri khou vha ṱanganedza madekwana khavho. Kha ri thome hafha nga MEC, vho vhona muvhigo hafha wa Clive Mboyi musi angei a vho khou ḓivhadzwa dzimvelelo dza maṱiriki. Vunḓu ḽi khou vhonala ḽo gonyela nṱha u fhira 70% zwe zwa guma u itea nga 2019. Vha zwi pfa hani sa MEC? Ndi khou livhuwa na u lumelisa kha vhane vha vha na riṋe madekwana ḓuvha ḽa ṋamusi. Ndi vhona ungari ndi thome ngauri ro takala sa Limpopo. Ende ri khou fanela u thoma nga u livhuwa vhana vhashu vho ṅwalaho mulingo. Ri tshi takala ri humela kha class yashu of 2022 Vhe musi ri tshi khou tshimbila na zwiṱiriki zwoṱhe ri tshi khou amba navho uri vhewe sa matshudeni no vha vhana vhe vha exposiwa to COVID for 2 years, ni ḓipfa hani? Vha ri ri khou nyanga u takuwa ri zwi vhee nga murahu ri ye ri ṅwale ri phase ngauri ndi vhutshilo hashu musi ri tshi ya phanḓa. Mara ndi dovhe ndi sumbedze uri musi ri tshi ri education is a societal issue, ri vha ri tshi khou amba uri ro tikedziwa not nga riṋe fhedzi vhadededzi na team education, mara ri na dzi SGB, ri na dzi stakeholders vho yaho vha ri thusa u sponsora mishumo yoṱhe ye ya vha i khou itwa nga zwikolo. So ri khou ṱanganedza dzimvelelo ro takala ri tshi khou ri kha ri takale roṱhe kha vhene ra khou shumisana. MEC, vhaṱaleli afho nnḓa vha nga ḓivhudzisa uri takala hani ngori sa nga misi ri kha ḓivha ro akadeu. Ee, ri ḓo zwi humbula riṋe ri khou takala ngori tsho u thoma ro akadeu ḽine ro bva kha dzi 60s ro dzhoina vhaṅwe kha 70. Tsha vhuvhili, riṋe minister musi vha tshi khou announce dzi result vho zwi amba zwavhuḓi vha ri province iṅwe na iṅwe yo thoma u compete nga yone ine, ngauri riṋe sa Limpopo ri number 3 musi zwi tshi ḓa kha dzi bachelors. Ri nga vha ro hakadeu, mara kha u bvisa mvelele dzavhuḓi dzine vhana vhashu vha a kona u tendiwa dzi university ri vha ri nṱha. Ndi hezwo zwine zwa khou ri takadza uri vhana vhashu vha ḓo kona u isa phanḓa na pfunzo dzavho. Arali ndi ṱanganedzi vho dokotela hafhanoni Vho Rambiyana sa muhulwane wa tshiṱiriki tsha Vhembe. Vho Rambiyana, khezwiḽa ri khou vhona zwa uri u ya nga mvelelo dze dza ḓivhadziwa nga minister, vunḓu ḽa district yavho, dzingu ḽavho ḽi khou wanala ḽi kha ḓi tou vha fhasi fhasi kha dza 10 dzine a dzi khou shuma zwavhuḓi. Ndi zwa vhukuma zwo tou ralo, ende ndi khou pfa vha tshi ri ri fhasi fhasi, zwi a sumbedza uri vho ḓowela uri ri vha ri nṱha nṱha. Kha ri ya nga riṋe a thu tou vha na tshithu tsho tou kwasheaho. Dzinomboro dzashu hezwi ri tshi khou amba nga uri dzingu ḽi kha vhugai kana province kha vhugai, ri vha ri kha ḓi amba nomboro dza vhana vho phasaho vha tshi vhambedziwa na vhana vho ṅwalaho. Fhedzi kha zwa pfunzo a zwi tou guma afho fhedzi, sa zwe vho MEC vha ṱalutshedza, zwi bva na kha uri ni khou bveledza vhathu-ḓe. Hafha Limpopo na kha Vhembe, dzithero dzine vhana vhashu vha dzhia dzone a dzi khou tou fana tshoṱhe, nga maanḓa kha dzinomboro dzine ri tshi khou amba nga maths, ri khou amba nga science, a dzi khou tou fana tshoṱhe. Dzashu dzinomboro dzi nṱha kha hedzo dzithero. So Limpopo na Vhembe i nga ngomu. Riṋe ri ḓihudza nga dzithero dzine riṋe ra dzhiisa vhana vhashu. Mara vho ḽi amba zwavhuḓi hafha dokotela vha ri vhathu vha khou ri amba ngori vho ḓowela uri ri dzulesa ri nṱha, na hafha nnḓa kha zwileludzi zwa vhudavhidzani vhathu vha khou amba uri ho itea mini Vhembe, ngauri tshifhinga tshoṱhe musi hu tshi pfhi top 10 na MEC vha zwi ḓivha. Musi riṋe ri hafhanoni dzinḓuni dza khashu ri tshi khou amba na matshudeni, ri ḓo zwa uri ḓo vha ri na vhathu vha hashu na matshudeni vhane vha bva dzinguni ḽashu, ri khou amba nga luambo lwashu, fhedzi ṋaṅwaha a ri ngo vhona tshithu. Hai, ṋaṅwaha a ro ngo vhona tshithu. Ndi zwa vhukuma. Nomboro dze ra vha ri tshi khou shumana nadzo ṋaṅwaha dzo vha si nomboro ro vhuya ra dzi ḓowela na luthihi. Arali vha lavhelesa uri dzingu ḽine nṋe nda khou amba ndo imela ḽone ḽi nga vha ḽi dzingu ḽine ḽo vha ḽi ḽone ḽi re na vhana vhanzhisa, 19,029. So dzinomboro hedzi dzo vha dzi nṱha lune ra songo tou zwi ḓowela u vha na nomboro dzo raloho. Zwi amba uri nga ngomu dzi classroomini dzashu, dzi pherani dzashu, vhadededzi vho vha vha tshi khou shumana na vhana vhanzhi nga maanḓa, ende ri vhona zwa uri vho shuma vhukuma. Hezwi zwe ra kona u zwi wana na musi vho MEC vha tshi khou bvisa dzimvelelo, arali vho zwi sedza zwavhuḓi vha ḓo zwi vhona zwa uri kha matshudeni na kha vhadededzi vhe vha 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 tshi khou vhidzelelwa hu tshi pfhi vho shuma zwavhuḓi, vhunzhi havho vha khou bva Vhembe. Madekwana ano ri khou sedza mvelelo dza maṱiriki ri na MEC wa pfunzo wa ḽa vunḓu ḽa Limpopo khathihi na muhulwane wa tshiṱiriki tsha Vhembe na muhulwane wa khorombusi dza zwikolo. Ri yevho zwino zwino kha ri thome ri ono maḓi. Ri khou vha ṱanganedza kha luṱo lwa vhuvhili lwa mbekamishumo yashu ya zwa maramani. Ri a livhuwa vha tshi na riṋe. MEC khathihi na dokotela wanga a ri ise phanḓa na fhungo ḽashu. MEC kha vha ni dovhe ndi u vhuyele khavho uri musi Vha tshi khou amba zwa uri vho khwinisa mafhungo a dzi bachelors khathihi na phesenthe dzavho. Zwi ḓo dzhia tshifhinga tshingafhani kana zwi ḓo ri dzhiela vunḓu mini uri ri ḓiwane ri kha vhaṅwe vhane vha vha nṱha ngeni ri si tsha vha hangeno fhasi ro akadiwa? Zwa zwino ri khou humela murahu kha uri ri khwinisa gai kha zwe ra vha ro vhea sa dzipulane dza Shuma Hola. Ri ḓo zwi humbula uri ri khou yo thoma nga uri a smaller team ya stakeholders vha ḓo ya vha dzula fhasi vha assess uri ro vha ro vhekanya mbekanyo ya uri vhana vha ḓo attenda dzi Saturday schools, vhana vha ḓo ita dzi camp, hu ḓo vha na dzi enrichment classes dzine dza ḓo itiwa. Ri khou sedza mafhungo a uri ri fanela u ḓisa dzi specialist kha dzi subject dzine vhana vha khou fanela u tikiwa khadzo. Mara tshiṅwe tshihulwane ndi program ya uri hu khou fanela u tikiwa na vhadededzi in terms ya support ine vha fanela u fhiwa uri na vhone musi vha tshi khou ya kilasini u funza vhana vha vhe vha na mentoring une vha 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 khou wana. Zwino hezwo zwoṱhe ri khou sedza ra wana uri arali ra kona u zwi phakhedzha ra thoma ngazwo zwino ṅwaha u tshi thoma, ri nga si tou vha kule na uri ri dovhe ri gonye. A zwi nga leluwi u tsa musi vhathu vho thoma u gonya. Ndi khou zwi ambiswa hezwo ngauri muṅwe na muṅwe zwino arali sa zwine vho dokotela vho Rambiana vha khou amba zwone vha tshi khou yo khwinisa nga vhana vhanzhi vhane vha vha navho, riṋe ra dovha ra vha ri khou wana dziṅwe dzi district dzi khou khwinisa, zwi amba uri nomboro yashu i ḓo gonya madzuloni a uri i tse. Tshiṅwe tshithu tshine vhathu vha fanela u zwi ḓivha ndi zwa uri a u tikiwi ṅwana ane a khou dzhena kilasini, hu fanela u ḓo tikiwa na mudededzi ane a khou mufunza u itela uri navho mentoring program yavho i kone u vha thusa kha dzi subject dzine vha khou dzi ita. Zwino hezwo zwoṱhe ri khou thoma nazwo zwino ṅwaha u tshi khou thoma, ri khou ri ri tshi ya vhukati ri ḓo dovha ra vha ri khou assessa kota per kota, ri khou assessa uri mvelele dzashu dzi khou tshimbilisa hani. Sa MEC hu na mafhungo ane a kha ḓi ambiwa phanḓa uri nḓila ine madzangano a vhadededzi a khou ḓidzhenisa ngayo kha pfunzo ndi one ane a khou shela mulenzhe kha uri zwithu zwa zwikolo zwa si tshimbile zwavhuḓi. Vha ri mini vhone nga iḽo fhungo? Kha nṋe a zwi athu swika nga heyo nḓila, ngauri nṋe ndi tshi swika kha muhasho ndo thoma nga u ṱangana na vha dzikhorombusi dza zwikolo dzi SGBs, vho ya nga madzangano o fhambananaho nga vhane vha khou vha imela. Nda dovha nda ya nda ṱangana na madzangano a vhadededzi, vhoṱhe vha pleader uri vho MEC ofisi yavho i na riṋe kha zwoṱhe. Ndi ngazwo ndi tshi khou ri na hezwi zwine ra vha ri khou zwi vhona zwa heyi percentage zwi amba uri ndi humbula kha dzi session dzashu na maprincipal ro vha ri tshi tshimbila navho vha dzi union, ngori ro vha ri tshi fhedza ra ri khe ya maprincipal vhewe ni union ni khou vha tikisa hani uri na vhone zwikolo zwavho zwi shume zwavhuḓi. Kha vha ri ndi ṱanganedze muhulwane wa khorombusi ya zwikolo Vho Maṱakanye. Vho Maṱakanye vha ri mini vhone kha zwine MEC a khou amba zwone na nḓila ine vhashumisani vha zwikolo vha funa uri vha thuse matshudeni musi vha khou ya kha maṱiriki kana vha khou ṅwala maṱiriki? Vho Maṱakanye. Vho shuma vhathu vha hashu vha Limpopo vho wana 72.1. Ha ri na ndavha uri vho bva namba mani uri namba mani, fhedzi as vhana vhashu as long vho phasa vho wana 71.2. Na dzi bachelor namba a i ri tshithu, i re tshithu ndi uri vhana vhashu vha ḓo kona u ya dzi yunivesithi. Sa khorombusi musi vhana vha tshi khou ya maṱiriki kana vha khou kwana maṱiriki, ndi ifhio nḓila ine vha thusa ngayo kana vha dzhenela ngayo zwikoloni u thusa vhadededzi district khathihi na muhasho? Mulayo uri section 20 ni tshi vhala zwavhuḓi, number 84 ya 1996 as amended, iri mushumo wa khoro dza zwikolo ndi u tikedza vho principal, ndi u tikedza vhadededzi. Now budget i itwa ngavho. Zwino he vha tshi ita budget hu ḓo bva program ya uri na ri tikedza hani vhadededzi, ri tikedza hani principal ṅwaha hoyo. Hei vha tshi dzhia tshedzo hangei kha general meeting ya vhabebi, ya ḓivha uri dzi program hedzo dzoṱhe dzi hone dzo budgetedwa uri vhana he vha tshi ya dzi campaign Ri a ḓivha uri na ndi vhugai, vha ḓo badela vhugai, vha ḽa mini, vha ita mini. Ha si heyo thikhedzo fhedzi, thikhedzo hu nga si vhe na quality education kha tshikolo he hu sina safety. Vhabebi na school nga u ya nga school governing body ndi vhone vha no tikedza tshikolo uri hu vhe na safety kha tshikolo uri vhana vha kone u ḓi pfunza zwavhuḓi hu sina vhathu vha no ḓa tshikoloni vha swika vha dzhiela itshi vha funa vha tshi ite, na vhadededzi vha vha safe. Hauna zwithu zwa u fana na dzi drugs, zwithu zwa u fana na vhunyaupe, mahalwa, vha dzhena na mahalwa zwikoloni. Kha ri ḽi fara hanefho maṱakanya ri dovha hafhu ra vhuya zwine zwino kha luṱa lwo fhedzisela musi ri khou sedza khaedu dzine dza vha hone kha vunḓa na zwa uri sa MEC vha ḓo zwi tandulula hani, na u dovha hafhu ra tou zuma ini hanefhaḽa kha tshiṱiriki tsha Vhembe ri vhone zwa uri vho dokotela Nthambeleni vhone kana vho dokotela Nthambeleni Rabiana vhone vha ri thaidzo dzedzi vha ḓo zwi tandulula hani musi ro sedza nga maanḓa tshiṱiriki tsha Vhembe. Ri ya vhuya zwine zwino. Ri khou livhuwa nga maanḓa vha kha ḓi vha na riṋe, kha vha ri bvele phanḓa na nyambedzano yashu na vheni vhanga. Ndo sumbedzisa hafha uri kha luno luṱa ri ḓo vha ri khou sedza nga maanḓa dzi khaedu khathihi na dzi thandululo dzine vha nga dzi ḓisa MEC. Kha ri sedze dziṅwe khaedu dzine vhana vha khou ṱangana nadzo nga maanḓa siani ḽa kha sia ḽa pfunzo ngei Vhembe. Vha khou sumbedza uri a hu na phera nnzhi, vhunzhi ha vhana vha khou sumbedza uri vha kha ḓi swika hune vha tshentshana dzi kilasi, vhaṅwe vha vha funziwa fhasi ha miri ngeno vhaṅwe vha tshi khou swika hune ha pfala zwa uri vha khou ḓi swika hune vha isa dzi mobile classrooms. Kha vhupo vhunzhi nga maanḓa ro sedzana hanefhaḽa Vhembe, ri ḓo wana uri musi vhana vha tshi bva kha zwiṅwe zwikolo vha tshi khou tevhelelana na zwikolo zwine hapfi wa phasiwa nga maanḓa, zwi amba uri ro thoma nga problem yeneiḽa ya uri vha ḓo wana uri ri khou medzha zwikolo, vhana vha fanela u ḓo bva kha vhuṅwe vhupo vha ya kha vhuṅwe vhupo. Zwi amba uri vha tshi swika ngei phera dzi nga si vha lingane. A thi tou vha na vhuṱanzi ha ngoho ha ripoto ya musi vha tshi ḓo tou ya vha dzula fhasi ha muri, mara ri ḓivha zwa uri pulani yashu ya u dealana na vhana vhanzhi kha dzi high enrollment school ndi ya uri ro humbela uri kha vha ri tendele ri tshi khou enrolla infrastructure ri vhe ri khou vha fha dzi mobile classrooms u itela uri na ngoho hu songo vha na ṅwana ono dzhena henefho. Vha ḓo zwi humbula uri zwa zwino as we speak ri khou rolla out programu kana infrastructure dzi no swika 200 kha province hune Vhembe ndi highest beneficiary kha sanitation. Ri tshi khou engedza zwa mabunga zwikoloni zwashu, ri khou sedza enea mafhungo a high enrollment. Ndi miṅwaha yo no swika i khou swika miṅwaha ya 30 ri kha muvhuso wa democracy. A zwi ri swike hune zwa ri shonisa na hune ra vha ri khou swika hune ra vha ri khou amba nga u isa dzi mobile classroom, ra vha ri khou wana na vhana vho no nga vho fheṱa tshikoloni tsha fheṱani, vhana vha kha ḓi amba ngori a hu na dzi transport dzo uri vha ye zwikoloni zwa zwino musi ri kha muvhuso wa democracy. Ndi zwithu zwiraru zwine ra khou ita zwino, ende vha sedza na nṋe na miṅwaha yashu ri khou wela kha vhaswa vhane ri vharangaphanḓa, ri khou ri hu ḓo vha na u fanela u vha na tshanduko u itela uri vhane ra khou vharangaphanḓa na vhone vha benefit kha democracy. And ri ḓivha zwavhuḓi zwine arali ndi tshi ḓivha zwavhuḓi ndi tshi khou bva fhethu hune mabunga ndi avhuḓi, zwi amba uri na vhananga vhoṱhe vha zwikolo vha fanela u vha na mabunga avhuḓi. So tsho thoma ndi project yeneyi ya sanitation ine ro i enrolla kha zwikolo sa zwe vha sumbedzisa uri ro vhuya ra vha na court case ri khou i fhedzisa. Ro dovha ro fhiwa budget ine ri khou i fanela u vha ri khou i fhedzisa zwino nga March, ine ra khou ri zwikolo zwoṱhe zwo yo zwa huvhadziwa nga mimuya zwine ra khou i vhidza storm schools, ri khou ro no handa over dzi contractors kha zwikolo. Tsha u fhedzisela ndi na project dzine kha u angaredza kha province yashu dzo swika 49 beside dze ra dzi ntsha nga November ra isa zwikoloni. Ri khou dovha ra yo ntsha project dza 49 around the province u engedza kha enea mafhungo a uri ri vhe na infrastructure yavhuḓi. Ri vhuya hafha kha vho dokotela Rambiana, Vho sumbedza hafho uri vha khou sokone vha ṱanganyisa zwikolo vha mesha zwikolo nga nṱhani uri huṅwe mbalo i vha i vha fhasi. Ndi nga mini hune ra khou wana uri matshudeni kana vhana vha zwikolo na vhabebi vha khou sokone vha dzhia vhana vhavho vha iswa zwikoloni zwa dziḓoroboni, vha tshi khou sia zwikoloni zwavho zwine zwa vha hanefho tsini na gethe ḽavho, vha sia vha khou engedza badzhethe mugaganyagwama wa muhasho une wa sia vha khou vha ṋea dzi transport khathihi na u engedza dzi classroom huṅwe fhethu. Ndi nga mini kani pfunzo zwikoloni zwa mahayani i khou sokone ya tsa fhasi ya gonyela nga maanḓa ngei dziḓoroboni? Tshipiḓa tshiṅwe ndi tshenetsho, fhedzi kha Vhembe zwikolo zwine zwa khou gidimeliwa a zwi tovha zwikolo zwa dziḓoroboni. Kha ri dzhie ri tshi khou fanyisa zwikolo tsho no nga Tshivhase, tshikolo tsho no nga Thengwe, a zwiho dziḓoroboni, zwi nnḓa. Zwikolo zwine zwa nga vho EPP Minga ndi zwone zwine zwa vha ḓoroboni, vho Mbilwi ndi zwone zwine zwa vha ḓoroboni. Vhathu ndi zwone zwa uri vha gidimela kha zwikolo zwine vha pfa zwi na phungo mbuya ya u bvisa dzimvelelo dzavhuḓi, vha ṱoḓa zwenezwo zwikolo. Zwi a ḓivha honevho hune zwa vha zwi tshi khou itiswa nga u tshimbila tshimbila ha vhabebi kha mafhungo a mishumo, vha tshi pfuluwa vha tshi ya huṅwe. Zwino hezwi musi zwikolo zwa vhuya zwa pfhi zwi khou medzhiwa, hu vha hu si na vhana. Zwikolo zwinzhi zwine zwa vha hone hangeini Vhembe zwine zwa khou medzhiwa zwo dzula zwi zwikolo zwiṱuku, a si zwikolo zwihulwane. Zwi amba uri na dziphera dza hone dze dza vha dzi hone ndi ṱhukhu, na hanefho hune vha khou ya hone phera dza hone dzi ḓo vha dzi ṱhukhu. Ndi zwone zwine zwa itisa uri hu vhe na khaedu heyi ya dziphera. Kha ri sedze hafhanoni fhungo ḓo no khou ambiwa, ri nga si ṱutshele kule. Tshikolo tsha Mbilwi vha khou sumbedza uri ṋaṅwaha a ri ngo vha vhona, a vho ngo vhonela fhethu kha sia la matshudeni vho shumesaho national kana kha shango ḽoṱhe sa nga miṅwaha. Ndi zwifhio zwine vha khou ita vho dokotela u thusa tshikolo tshenetshiḽa tshe tsha vha tshi ngei nṱha uri tshi dovhe tshi vhuyele tsha vha tshi hone zwine ra ḓivha hone? Ro no thoma u shuma natsho etsho tshikolo, na vhone vhaṋe vho vha vho no ḓirowa na dzipulane dzavho dzine ra khou vha sapotha khadzo. Zwa zwino ri tshi khou amba ndi vhege ya vhuvhili vhana vha Mbilwi vha tshi khou funziwa zwino, vha tshi khou thusiwa na nga district, vha khou thusiwa na nga zwiṅwe zwiimiswa kha maanḓa nga mafhungo a maths na physical science, nga mulandu wa uri vhana havhanoni thiri vha khou bva fhethu ho fhambananaho, vhaṅwe vha tshi ḓa vha vha si na dzi foundational competencies dza hedzo dzithero, ngauri Mbilwi ndi tshikolo tsha maths and science, a hu itiwi dziṅwe subject nga nnḓa ha hezwo. So vha khou tikiwa nga maanḓa zwa zwino. Zwine zwa ri takadza ndi zwa uri ṱhoho ya tshikolo na vha SGB na vhadededzi haya mafhungo vho a lavhelesa u bva tsha mahola. Vho mbo ḓivha vho no vha na pulane ye vha i ḓisa kha riṋe, ra i sedzulusa, na zwino i khou implementiwa kana ro dzhena khayo arali ri khou shumisa Tshivenḓa tshavhuḓi. Ndi dzifhio phesenthe kana ndi zwifhio zwine vha khou lavhelela uri kha uno ṅwaha u tshi fhela vha ḓo vho swikela zwone u khwinisa zwine vha vha zwone zwa zwino ro sedza vhana vha maṱiriki? Ri tshi sedza vhana vha maṱiriki a huna na khou tenda khe vha vho district director, khe vha muhulwane wanga wa SGB vho Matakanyi, vhoṱhe vha ri a ri tsha ya fhasi ya 80%, ende vha ḓo vha vho zwi pfa na nga Ḽavhuṱanu ri tshi khou henda over dzi awards, na premier vho zwi amba vha ri kha ri ye a ri takuse milenzhe ri ḓuḓumele, a hu tshena na khou tenda u vha fhasi ha 80%. Vho Matakanyi, vhone sa muhulwane wa khorombusi, ndi zwifhio zwine vha khou ḓo ita u thusa uri mvelele dza fhaḽa Vhembe na tshiimo tsha Vhembe tshi khwinisee musi ri tshi ya kha maṱiriki kha uno ṅwaha? Ri a humbela kha MEC nga maanḓa, ri khou humbela nga director nga maanḓa, especially kha ḽa Vhembe, fhedzi ndi humbela shango ḽoṱhe kha dzi director uri a ri supporteni vhabebi. Ha u sina vhabebi zwikoloni ri nga si wane quality education. Kha vhore ndi vha livhuwe Vho Maṱakanya, muimeleli wa khorombusi dza zwikolo khathihi na muhulwane wa fhaḽa tshiṱirikini tsha Vhembe Dokotela Vho Nthambi Rambiyana. MEC wa muhasho wa zwa pfunzo vunḓu ḽa Limpopo ndi Vho Mavhungu Luruli Ramakhanya. Madekwana khavho vhathetshelesi, nṋe navho kha ri ṱanganani ngeno ṱangana vhaṅwe. Vha songo hangwa uri arali na zwiṅwe zwine vha ṱoḓa ri tshi zwi kwama, vha nga ri kwama kha nomboro dzedzi dzine vha khou dzi vhona hanefho nṱha dzine dza dzula tshi sumbedziwa. Nṋe navho kha ri ṱanganani ngeno ṱangana vhaṅwe kha ḽilale.